Ya expresa alegría si señor Julián, un sembrador, y ahora un pensionado miembro del Social Security System o SSS. Este después finalmente ya aproba ayer el presidente Rodrigo Duterte con el aumento 1,000 pensión cada mes para na mga pensionado. Desde na 1,200 pesos minimum pensión ta recibi mga pensionado na cada mes, el queda ya este 2,200 pesos principiando este enero. Bueno, kay ayuda el aton el aton presidente. Para con Señor Efren, quien taman apply pa lang na SSS como un pensionado, pabor según esta decisión del presidente kanila mga senior citizen. Grande ayuda según este con él especialmente da suyo cada día necesidades. Mas maganda yung sa mga pensioner kasi parang pabor sa amin yun, di ba? At least mga 60 years kami nagtrabaho sa kumpanya, napakinabangan namin yung malaki. A según con el branch head del SSS, Elizabeth Cabatingan, el respeta según si la cosa el decisión del gobierno nacional. El primer aumento en la pensión el implementa este año, mientras el otro 1,000 de pesos increase el implementa na año 2022. So, regarding the decision of granting akil gani 1,000 increase na adi atong mga pensioners, at least happy man tamin kami, no? Na at least yan eh, additional income or kosa receive di atong mga pensioners. At the same time, on our part tamin, syempre tasige lang kami kosa ka naman man daase, kilaya kami man strengthen el di aton pan life, del di aton SSS, para at least el di aton tamin mga future members, by the time tamin sila man retire, tiyan tamin sila kosa receive. Según la SSS, na aumento pensión para na mga pensionado debe también según aumentar cada mes contribución del mga miembro a ver sostiene el fondo del agencia. Pero cuántos miembros ta anda kontra na plano para aumentar contribución di ila cada mes, siendo disventaja este na di ila law, di quien magasweldo jutay lang. Sa palagay ko, kung madagdagan yung pension, tapos magdagdag naman din sa mga contribution, mahirap naman yung bagong client, di ba? Tapos ang sahod, konti lang. Tali según na 1.5%, el ta propone aumento na contribución del mga active members del SSS na venedero mes de Mayo, que ta resulta na 12.5% monthly contribution. Na records del Social Security System, tali na 2.2 million retired members del SSS el quien beneficia con el programa. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.